Beli, Bu. Beli apa? Beli pizza. Pizza. Satu potong aja. Ya, enak ya. Gak mau coklat? Ya, boleh. Nggak pedes ya, Bu? Ya. Ada yang dipanggang. Ini. Nih ya. Enak. Harganya berapa? 5.000. Makasih ya, Bu. Ya. Oh iya, saya beli lagi spaghettinya itu. Yang bulat-bulat. Udah spaghettinya? Sudah. Nih. Pedes kok, Bu. Spaghettinya lupa ya kamu ya? Naruh cabe ya? Oh iya. Berapa harganya? 10.000. 10.000. Mahal ya spaghettinya ya? Ya. Oke, sampai jumpa ya, Bu. Terima kasih makanannya.